Maudo ni maronekana ni mara work for the best mwena wa Edday na Bernice aria mari kuria USA. Bernice na Edday ni mekite giko kia magegania kiria giatiga followers a Samidoh mari convinced ati riu Edday ndaracokereria bururi-ini ever, na nikio Samidoh akoretwo agitwarithia tumaisha twake na senator guku bururi-ini. Giko kiria Edday eka ni giatiga fans ake makiyumiria na njira nene muno na kumumiriria kuona everything she has said ni make sure ni ahingia ta gwetha wira kuria USA niguo gutigirira muturire wake na wa ciana ciao na Samidoh no wikara wega kuona ni akorirwo akirekereria ndumiriri akiuga ndagwitikira kurera ciana ciake in a toxic environment. Bernice has done it once again na gutiga mafans na gikeno kinene kuona riria ciana ciake iracoka cukuru after the big summer holiday kuria USA. Ni atigirira ati ciana cia Edday, Michael na Charlene ona cio ni ciaingira cukuru. You can see them na uniform similar to iria ciana cia Bernice na ginya at some point Bernice ni agikorirwo akionania akidrive ciana icio ginya cukuru akiaria na kairetu gakoroga Samidoh na Edday. Charlene ni akorwo agikoria karaingira grade iriku na nikuo gakorwo karauga karaingira grade 8 kuria USA wearing uniform ya khaki for the trousers and also a green polo shirt. Fans thutha wa kuona that video ya post ni Bernice ni makoro convinced that gutiri uria Edday agukorwo agicoka guku bururi-ini na ni atwete matua make na ni arathie na mbere na gukinyukia makinya maratigirira ati we na ciana ciake ni maikara muturire muhuthahuthu na muturire wina thayo toria akorirwo akiuga in this phase of her life we are at peace. Na ni kuronekana murata uyu wake ukoretwo nake ikinya gwa ikinya. Bernice ni aratigirira ati Edday is finding the life kuria USA ikere easier tondu ni aramuteithiriria ginya gwetha cukuru uria ugikorwo agitwara ciana. Ni turonire akimuteithiriria also gweka some shopping ya back to school, and we have seen agiteithia both Michael na Charlene ciana cia Edday gukorwo ikihariria niguo makorwo makireport for their first day in school kuria USA. Tukamendera all the very best.